Puilano chini joto media rokno hambai yapharo. Chwng tini TTAADC hapangni wngwi jotono kha kaham bai lamsogo. Khwna 7 tarik December 12ta ni simi sarik jora chini TTAADC hapang bai snamjak, chini bubagra bai naikoljak tei chini Honorable CM bai twiduljak. Khwna chini Tiprasa youths eba chini joto youths rokni bagwi belai kheno khatungjaknai kok. Khwna aswk sal kolokma chwng naising tongmani TTAADC Super League khwna chengna thangwi tongo. O chengmani pandao chini joto hasteni lukurokno kha bai lamsogo. Khwna Khumulwng Stadium o 12ta tamphuru chwng rwchapmung, mwsamung, chini culture ni sumung tamungni bisingtwi khwna o panda chengjaknai. O pandao phai manjak phaina bagwi joto amchaini lukurokno kha bai lamsogo chwng TTAADC hapangni wngwi. Khan koi dol rok wngjak kwtal? Khwna chini total chini 10ta chini team district tongo, abo chwng A, B khlai chwng group snamjak, aboni schedule, je chart chwng norokno chini nong media ni bisingtwi chwng yapharwi rinai, tei chwng already chwng officially chwng chini JDU through twi chwng abo send khlaikha. Khwna dolnwi batainai, khwna dolnwi chengmani bisingtwi chini every week o chwng je chart je snamani schedule abo chwng nong bisingtwi no chwng chini lukurokno yapharwi. Amo chwng live phunukjaknai, chwng joto amchai amchai chini district o khela chengjaknai. Final hwnkhe chwng haino hai teisa chwng Khumulwngo phai chwng thwnglai phinai. Khwna khe samni dol bai boyang side bai boyang side? Khwna chini West ni tongo, tai chini Jompui ni. Hwnkhe tabuk oro koita match thwngjaknai Khumulwng Stadium o khe? Chini khwna Khumulwng, total chini chart sam tongo, a chart no ang nono yapharnai, norok abo clear khlai chini lukurokno yaphardi. Khe khwna 12:30 ni simi. Khwna 12ta ni simi chengjaknai, puila chini culture rwchapmung musumung bisingtwi chwng abo chengwi, chwng abo thwngmungo khwna chengjaknai. Hambai.